Nabonchauvin sunpha, tuni nikho hin phat on kahin neiyin, hichea kona hin lunggel kahin seinom aumin, hijeh chun lunggel jong ahin, chutah jong katoh u jong ahin, hiche ho hi kahin seinom uvin, gamgi ngah khat, nam sepai, nam volunteer khat hina jalin kahin seinom napipen tah khat chu kijabol to uhite katin, sopi khat hinan khat le khat kingailu to uhitin. Nampi sung hi kavet na hile kijabol tona hi alhasam mama tan. Ale, asanga neo in asanga len ja talou, asanga len in aneo ja talou, ikibang, ikibah chet u. Hijeh a chu lamkai ho jong oimo ding hilou, mipi jong oimo ding hilou, ikibah chet u ahin. Ajeh chu lamkai in thil ahin toltuh le asuse chu mipi hi kit in, mipi ahung pan kit na lamkai akithalse kit in. Hitabang hin dinmun hin iding uvin, chutah jongle alen ding hi ikichu uvin, ipi ingaito u ham kana kahepon, chutah jongle hou lampang hihen lang, hou lampanga jong kavet na hile, lhagao lama munpi um tahtah ho jong hi kavet na hile, ipi ti sei ding ham, nangho le nangho kikah hin boina nei jong na um uvin atamjo hi. Taona lampang in jong kadeisahpi pen tah khat chu, tu dinmun a kaseinompi pen tah khat chu, jan nilhah dunga Lamka khopi sung aboiyin, aboi jou chun ipi ti ta em iti ahile, sopi u le nao nam, round shape ma, hoilai mun chan ham kahepoi, kahet khel lou le New Lamka, Winger parking kilutna kom hiche junction lah dung khu hung hile kilom in round shape ma taona anei uvin, hichea chun atao uva hin kipapi um uve. Chutah jongle kadeilou tah khat chu, sopi pasal khat in GMFDI muna asei a, chulam isopi ho taona mun chu amun ahipoi tina lamkai lama asei vang chu lungset tah in khat le khat kidemto hi pailha uvin. Nangho jong phatechan tao uvin lang, koi keiho nam gamgi ngah hon kakipapi uvin. Hijeh chun pastor ho lhacha ho jong nataona thei mun mun uva tao soh kei uvin. Koimacha kidem hih uvin, alen ding kichu hih uvin, vangam a alen ho vangam a alut pon. Hijeh chun leiset a mi dinga, mi vet dinga anoinung pen ho joh vangam a goulo ding joh ahiuvin. Hijeh chun kidemto, kiseisetna ho hi lungset tah in pailha utin, kijaboltona kipeto u hitiuvin. Pastor ho jong jabol utiuvin, chutah jongle mipi ho jong jabol leu hen. Hitia hi khat le khat kijabolto diu ahin. Hou lampang a lungset tah in kidemto hih uvin, mipi ho in apui chavei gu gam tauvin. Hou lampang a jong hi denomination tama tam ahin, i gam, i nampiu hi. Hijeh a kaseinompi pen khat chu, gamgi ngah ho, nam sepai ho, volunteer ho, kiloikhom uvin lang, kipunkhom uvin lang, thakhat in dinkhom uvin atiuvin. Mun dang vang kahepon, Kangpokpi District mun a hi aboina mun khat chu mitin in kidal thei ahin, nang hiti, nang khuti, nang lang ho nahim, nang ipi organization him, koimachan atilou ahin. Kap ding hile thakhat na kidal khom a, kikapna mun tama tam ahitan. Adeh a sei dingin jong, Saibol boi chung ho jong ivet na hile, ana boi jing peh ahin. Hichea jong hi dal thei thei ni tai min adal to lele jing ahin. Hijeh a hi pachat um mama jing ahin, kaseinompi pen tah khat chu, nam sepai ho hi veleu chun, akhenkhat insung a genthei jeh a ana lut jong um intin, akhenkhat dongma toh kikhen ji, akhenkhat ajat chom chom a hi um in. Hiche ho chu ipi ti kimoh punkhom thei diu ham, lunggel jat chom chom nei ho. Hijeh a chu kaseinompi pen tah kit khat jong chu, phung level kai la ngai sei ahile, Touthang phungpi jong kin, Haokip phungpi ham ahilou vai le, Guite hiti kiloikhom a inei soh kei kit uvin. Ahinla, i dinga chu nam sepai ho bou chu idem dem jing u ham. Kipunkhom ding chu tiu ham. Amahon akapkhom thei u chu la, akapkhom thei a lhagao a jong taokhom thei ding dinmun in nei uvin lang, koi chom hi kidemto ding aumpon. Ibol jouse u hi nampi a ding hi phot nai le, malam nona a inei diu ahin. Hijeh chun koi chom jong i umpouvin, kikhen thei jong ihipouvin. Alen ding kichu uva le aneo ding joh, ihung neo gam diu ahin. Hijeh chun malam a joh ahi, ipi ti panlah ding ham, hiche joh hi iboipi pen diu ahin. Gamgi ngah hon ka main focus u hi ipi ham tia hile, gamgi hi itile phatecha kisuhchetna kanei uva, gamgi hi phatecha kanga thei uva, frontline ho hi kichehcham a kanga uva, igam ho hi mi khutna, galmi khutna chan lou teitei ding kigo in, ajeh chu ichan khah uva ahile gam nunglo kiti hi aha ahin. Hijeh chun malam joh aha pan a ipan diu ahi tia kahin sei ahin, koi chom jong ihipouvin. Ikibuibui uva ahile, achaina le mi noise chan diu ahin. Ikidem tutu uva ahile, kiseiset kidemto ho hi koimachan ibol lou diu. Ikidem tutu uva, ikiseiset tutu uva ahile, koi jabol ichan diu ham? Ilungtup u jong ipi molso diu ham? Hijeh chun atao ho jong kidemto hi kidem hih uvin lang. Chutah jongle nam sepai ho hen lang volunteer ho jong akoi koi kidemto pou hitiuvin, ikingailut to joh diu, abuibuina mun idon, ibel diu ahin. Tua pat a kasei nompi pen tah khat chu, sopi u le nao te ho adih in Lamka muna um ho lungset tah in kinah kibou ho hi lungset tah in napailha uvin lang. Aneo jo ding kichu uvin lang hiuvin. Alen jo ding kichu uvin. Sunga ikisepto u chu ivetna hile puhnat um a um ahi. Sunga ikiseto chu igalmi ho joh nasep hileu chun, meichang ana lhasa mek, ana kiti ti jing laitah a, manchah ding akivaimu a, meichang ana kilhahsam laitah chu, sung ho beh chu nala uvin lang, sung sep them ho chun, ana galmi nasep leu chun iti kipa um hitadem. Hiche laitah in galmi chunga bon sung sep ngam umlouva, eiho le eiho kikah, sopi le sopi kikah a ikiseto uva ihiu chu lainat um mama jing uvin. Kasei nompi pen tah khat chu, nam ngailu hi atamin, gam ngailu alhomin ahi. Haosa ho jengin jong gam anei vang uvin, gam angailu pouvin ahi atamjo in. Agam leiset a incha hoitah kisah louva, mun chom a gam leiset a, mun dang a, achoh a, town sung lang hoa in thupi tah sajo um ahi. Akhoa in, a in nomtah sah a, kho mipi ho jong kihol tah a chen tah sanga thil abolsah uva, thengtah sah kani kibolsah a, tax kilah a, ajong aumin, hiche ho hin igam leiset u iti phatthei Pathen in abuh ding ham ti chu ahin, hijeh a chu gam ngailu ilhom uve katina chu ipi jeh ham, gam ngailu itam uva ahile, gam leiset ho hi phatecha ihuh diu ahin, nam ngailu hi tama tam hi, thengtah a sei dinga, eiho kikah a sei dingin, koima chan nagel khel hih uvin lang, phung kasusetna jong ahipon, nam kasusalna jong ahipon. Kuki ngailu itam uvin, Zomi ngailu itam uvin, Zo ngailu itam uvin, thengtah a sei dingin. Gangte ngailu hiti tin eiho inam nam u hi, i tribe u hi thengtah a sei ding. Ngailu itam uvin. Igam leiset u hi ingailu thei pouvin. Igam leiset u joh hi ingailut masat diu. Chuteng chule nampi natoh, na itohna u hiding. Nam na itohna u jong hung hiding. Gam hi ingailut uva ahile, Pathen eipeh u gam hi ingailut uva ahile, kichamna jong um ding ahi. Nam ingailut pau chu gam joh ngailu u hitiuvin, nampa hi ngailut lou ding tina ahipon, mang theilou hel ding ahin, hijeh a chu amang dipen joh chu phatecha ihuh diu, nam chu ngailutna chu ilungthim soh uva, sung joh uva ikikolchah kheh diu ahin, hijeh a chu inampiu ho joh, inam joh u hi ingailu jiuvin, ikiminvona pa ho joh ingailu jiuvin, hiche kah a hi eiho ikinah jiu ahin, igam leiset u joh, imelmaten min lagam tah a, hiche ho joh huh a, galmite toh kidou uva, panlah ding joh hi ingaito diuvin deisahna kahin sei in ahi. Koima chan ngaikhel hih uvin lang sopi u le naote ho. Keiho hi kalal a, kalal u ahitai thengtah a sei dinga. Mun danga ho mi 100 naval u chu volunteer hihen lang, nam sepai backup jong phet pipi um. Chutah jongle, keiho ka exact number vang seipong kating. Mi kalhahsam u hi. Hijeh a chu, igam u dinmun jong hi ivetna ahile, pohnat um a um jing ahi. Chutah jongle training ina bol uvin, training nakibol a chun, kasam nakine, ne tampi ana um ding katahsan in. Ikasam neo chu hoilanga ium u tam? Pathen le sathin salung nea Pathen, Bible a khut ngama Pathen masanga kitepna, Pakai, ana kinepna pastor hihen lang nampi lamkai ho masanga kitepna nanei ho jong atamjo ijam gam tauvin. Eiho chunga phatthei channa sanga hamsetna chujo ding ahin. Chomkhat training ibol uvin, arm coat nakeh uvin, fashion dan in nache uvin, achaina in thalgin athip phat hin imangjal gam tauvin. Hiche chun ipi avetsah nam ti ahile, gam ngailu louva pan ilah jeh u ahin, thakhat thu a thil ahung so jeh a, pohnat husan a chu ilut u ahin, nam ngailutna jal a chu ipan ilah u ahi nai. Hinlah gam ngailutna jal a panla alhom in ahi. Hijeh a chu Pathen in eipeh u gam hi phatecha ivenbit diu. Pathen in eipeh u ahile Pathen in aletun doh thotho kit ding ahin. Pathen in aletun doh jeh chu eihon iletun doh agot uva, jeh uva, Pathen ikoi ji lou jeh uva hi Pathen in itundoh sah lou u ahi. Ipi jeh inem itile, agam ngailu ding chacha hon nangailut thei lou piuva. Haosa jong hung tao, chutah jongle gam lei, gam a, nampi a dinga kineppi umtah houlhacha pastor, reverend kahepoi koi, frontline vil alhom alhom ahi e, ti hi dihtah a kaphondoh ngam ahi ni. Tu dinmun a galdot post ahin, chutah jongle hiche lai S. Phailen Kut mun a houlhacha hung vil hi mi lhom alhom ahi, lainat umtah. Missionary mun chom chom a isol sol sang uva hi, igam leiset uva, gam huhdoh nam sepai ho tilkhouna, lhagao lama jong halna nei theina diuva, phatecha a itilkhou ngai jin ahi. Ipi jeh inem itile, mentally, physically, spiritually a kilhasam ahin. Ajeh chu, chutah jongle jan imut chim louna hi asot asot ahi tah jeh ahi. Ipi ti tam iti ahile, ilungthim hi thengtah se ding akah le depression jong umna kom um ji. Ipi jeh inem itile, imut chim lou jeh a chu, ipi ti sei dam, iloi ipai ham khat, mi ham khat in thil khat ahin sel, ilou theh theh, ilungtan nikho um, dan noiya kituh ham ham ji ahin, hahsatna gentheina tampi kituh ahin. Hijeh a kasei nompi pentah khat chu, kivilto u hitiuvin, kingailuto u hitin, kitilkhouto u hitin, ijakai ho jouse chunga chu kijabolto u hitiuvin. Kijaboltona hi alhahsam teng ahile, kingailutna jong aum thei pon. Kijaboltona hi alhahsam teng ahile, kinah kibou jong hi ahung um nom jin ahi, ti chu kahin sei kit ahin. Chutah jongle kasei nompi pentah khat chu, nam lamkai ho jong, mi thei u henlang, mi mo u henlang pi hijongle, itosot diu ahi. Amavang nampi natna thei tongkha nam lamkai nahi khah uva ahile, lungset tah in nampi natna tong thei kha nahi khah a, ahi ahile, na mistake a kona chu nakitilkhou doh a, nathah pandoh thei louva, nathah kithodoh thei louva ahile, lungset tah in neingah peh uvin. Chutah jongle nam mipi ho jong thil khat ahung so ahile, itum hen hun uvin, ahung kichai le kichai te ihiuvin. Hithei henlang Inpi level a hin mipi movement kihatsah thei henlang, hile vang hin deisah aumin. Mipi movement hi la aum pon. Gam tum thum ihiuvin, kivaihomna chom thum ihiuvin. Ithiu jongle gam le nam a dinga thi kahi ti joh diu. Ihin u jongle gam le nam a dinga hin kahiuvin. Pan ilah jongle gam le nam a dinga pan kalah ahi. Ipan lahna chu sei jing ding ahipoi mi koma. Hichea kapan ta chu la, hichea kapan ta chu. Isei sei lou diu. Mi lungneo te ihiuve ti photchetna ahi. Alungneo tama tam ahi. Numei dana phun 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 jing atama tam ahi. Kaseipi pentah khat chu, keima kasatah katu khat in seiuving kating. Ka in kalou u, kanei kalam u jouse hi kihal lha. Ka uichau toh gari neo khat bouseh sohcha ahin, uicha ni sohcha in khat vang athitan, khat chu tu nikhon adamin, hiche bouseh khu kanei kalam uva kakoi uva, phatecha kakivah u, mi kavahsah uva, amolchama kanute khat kavahsah uvin, amaho tu dinmun in lai khun kabel jiji uvin, akal keiho koma, akal nute koma chu mihem banga kakisinpi jing ji ahi, kei vang kache ji teng ahile. Kasei banga chu, in le lou kihal lha ta chu. Ka insung uva kakitilkhounau khat in sei hing kating. Inei ilam chu kihal lha ta jongle Pathen in damna eipeh phot phot uva ahi ahile, nei le lam chu phat khat tengle kilam kit thei ahi, hiche hi ahi kachepiu. Akhen khat nei le lam i tampi i um e. Nanei nalam joh chu ana thahdoh inlang nang thi tale chun ipi nati dem? Nei le lam sanga thil le lo ho sanga athupi jo ihinkho pau chu ahin ahi. Hinkho Pathen in damna eipeh phot phot uva ahi ahile, phat khat tengle ikidodoh thotho diu ahi. Ihapon uva hin, ithaset uva, ikingaiset uva, chesa phat gel a, ka in ka lou kihal lha ta ahi tia, khatia, itia ahile, ikithodoh theilou diu ahi. Hijeh chun in le lou kihal lha ta jongle, panha lah joh a ilah diu, phat khat tengle Pathen in ikidodoh sah diu ahi. Tu dinmun a, officer hihen lang, ahilouva ahile, businessman ho hihen lang, ipi ipi hijongle, bol ho khovel u chun, abul hi ivetna ahile, koimacha nopsa toh aumpoi. Hijeh a chu, mal, tu, in le lou kihal masanga sangin nom jon hing nge tila, nahapan ding, nakiha pan, nathang tomtah pan joh nalah ding, ahinla, ithangtomna pan aphalam joh hiding ahi. Tu dinmun a hi, keihon gamgi hitin chana kan tin diu, phat hi hung chalchal intin, PR ho jong hung kichai intin, ahung kichai teng ahile, ipi hung soh dem, kisei thei pon, hinla, kakigona ho, imacha jouse chu keihon public a kasei thei pouvin, hijeh chun public ho jong hin, mipi ho jong lungset tah in, neokhat beh jong hi gap neipe jiuvin lang, thusei lasah hi chingthei jep lou chun, deisah aumin, nam lamkai ho, lungset tah in mo oi momo ho hi bol tapou hitiuvin. Chutah jongle mipi jong hi ilhasam mama jeng uvin, lamkai ho jong ilhasam uvin, thengtah sei dinga, ilhahsam nauva kon hi ikithoudoh thei pouvin. Lamkai ho jong kadeisahna pipen khat chu Inpi level hihen lang, ipi level hijong CSO, KSO, ahilouva le alhangpi khat hi imopoh poh nau khet u hitiuvin. Chutah jongle thei hen lang, nampi ho hin kivilto thei hen lang, hile hin deisah aumin. Inampiu hi vetna hile, in mun lup muna apuna atamin, social media dunga, WhatsApp, Facebook ho dunga, ipi ti sei ding ham, thusei lasa ding ikichu uvin, thil forward ding ikichu uvin, nampi natna thei umin. Hiche, eiho sunga hi privacy aum thei pon, hijeh a kijabolto na hi aum thei pon. Thil ibol ding a la, public het ding idei uvin, public a kona thil khat ahung leak le, leak chat jing, leak chat jing, ihin hin u bon ivangpha u hi, gal um a. Khenkhat in asopi u le nao koma hiti ti di nati le nasei son le hiti ti ajeh, sao tah chi jin hi. Hijeh a kisei nompi pen a kijabolto u hitiuvin. Chutah jongle abana kasei nompi pen tah khat chu, nam sepai hon, khosung ho, akah koma kahin jot khah teng ule jana lungset tah in light down neibolpeh uvin lang, ahilou le light off neibolpeh uvin lang, chomcha hijongle khol uvin um uvin lang, nakingah thei uve. As a sign of respect na, kijabolto na ahin. Kakipah tah khat chu, na khatvei kavah nauva hin, Dongsum vangkho a hin, kho le, kho kichaina langa khun, gari neo khat hung kikham in, gari ahin tol ahin. Mi anga kaisa ahile, ahipon, keiho kijot chu ngah in, akichaina a chun, ken kakichai uva chun, ipi kasei em, kakipah val behseh na, gari khampa koma chun, ajah, ajah lou ma kakipah e kati a, kahin dalhah pei pei hin, ajeh chu kei achaina pen kahin. Hijeh a chu, minu mipa te hon jong nachate ho hi, akah koma neimu teng uva, hemna thal choi ma kom le, neikicha hih uvin lang, nungah gollhang ho kahepouve. Neihoupi jo uvin lang, phatecha nei um uvin lang, chibai cha hi neibol uvin lang, akah koma hile, ikichol ahi jeh in, nehthei cheng 10 mancha ho hijongle, neilahpeh uvin lang, akah kom nei, ajeh chu sum le pai kilhasam ahi jeh hin. Itha le jong chol mama jeh in, hiche ho themthem cheng 10, 20 mana, ineo laiya, cheng 1, cheng 2 nakipeh a, makhai ho nakipeh a, kipah banga chu, tua jong hitia kipah ji ahin. Hijeh chun, malam joh ahin hapana ipan diu, iki-oimoto lou diu, koi chu mi hipouvin, isopi ho jouse lungset tah in, nampi gal dou khom ihiuvin, tu dinmun in, aheho dingin jong jachat um tah khat chu, Inpi hen lang, sorry, inampiu level a isei dinga, igam tum thum dan ho jong hi, achom chom jat chom chom in ithum gam tauvin, min dihtah hin aum thei tapon, ipi ti ham hiche hi avel in hin vel vet kit thei lou chun deisah aumin, chutah jongle kadeisah pipen khat chu, koi koi hi ikijabolto diu hi ahin, kingailutna um theina dinga. Chule achaina lama kasei nompi pen tah khat chu, biri chep, sikhar, talab, ju don ho. Hithei hen lang hile, isanga len masanga, inu ipa leng ho koma hin. Hithei hen lang hile, chep le mum hi ineh nom tauvin kikhen doh utin, mun khat a ganeh utin, gachep utin. Chutah jongle beri chep lou ham, cigar talap ne ho chu thum tan, beri chep dia beri. Achep lou khat koma na um teng uva, kikhen doh uvin lang chep uvin. Mi ja lah a mi toukhom bet bot na beri nang kihal uva nachep u khu discipline pura bei ahi jingin. Umchan khanchan umlou, kidoi lou mong mong ahi jingin. Nangho chun imacha nagel lou mai thei u ahinla, hiche hung khu kijaboltona umlou ahin. Discipline pura manner loss ahin. Hijeh chun kingailuto u hitiuvin, koi chu um ihipouvin, kikhen thei jong ihipouvin. Kikhen thei ihipouve kiti chan in ikikhen khen uvin. Hijeh chun kingailuto u hitin, kijabolto u hitiuvin, koimacha hi alen chom ding aumpon, koimacha hi aneo chom ding aumpon, kasei nompi pen khat vang chu, eiho le eiho kikah vang aneo ding joh kichu hitin, aneo ding kichu uva ahile, bonchauva thakhat chan a kigol ding lai chang khat a iche thei diu ahi, ti chu kahin sei ahin, malam a jong taona ikigeldoh to jing diu, kihoi lhasam kahi bouve. Kasei banga in chu a, physically, mentally, spiritually a pura kalhahsam u ahin. Pathen jal in tu dinmun hin, houin ho jong hi ana kihal lou hi khat a ana um in. Hiche lai a hin akah kah nen kakikhop niu vang, hi nikho chat seipong kating ajeh chu frontline mun a kinai mama kom ahi jeh uvin. Hiche ho lai hin kakikhop jiu ahin. Agel thei um ahi jongle, guitar hi kalhahsam u ahin, guitar umlou ahin. Tua hi bottle ho, bottle kavei jiuva. Lainat nat jong um jin. Kho hi akihal, kho gem nunga kalunglut u ahin. Bottle kivei jia, jingkal le hin, Pathen vahchoi la toh devotion kinei a, taona kinei ji ahin houin sunga. Hijeh chun, akoi koi jong kati poi hin, panla nom um ahile kati ahin. Nampi ngailutna jal a tuni chan geiya panla ho jouse, kajana sangpen kahin pen, sum le pai toh ho jong kajabolna sangpen kahin bon, duty a hung ho, hem le thal langa bouseh duty bol ahipon, bu hon me hon a hung ho jong ahin, ijakai hi akoi koi hin pan ilah nau chunga hin kipa um mama jingin, achung chuna kasei nompi pen tah khat chu, ithilbol ho jouse sum le pai toh napeh u, nampi na itong cheh uve, hinla gamgi, kasei nompi pen khat chu, gamgi ngah ho, namse pen lang volunteer ho, jabolna peu hitiuvin, eiho sum tu toh, bu hon a hung ho, hiche ho hi, thakhat chan in nampi na kitong hijongle, iki compare to lou diu, mihem iki compare to teng ahile, kinah kibou, boina um thei ahin, nanga khuti, keiya khuti a, chu chu iti lou diu ahi, ti chu kahin sei ahin, achaina pen in, muntin gamtin a um sopi u le nao, frontline ma um so, ka u ka nao, ja um tah lamkai ho jouse, i umna mun cheh uva hapan u hitiuvin, eiho ihapan lou uva le nam mipi lungmong lou ding, nunao chapang lungmong lou ding ahin, nunao chapang lungmon sahna dingin town sunga um ho jong kinah kibou bol tapou tiuvin, nunao chapang sulungling lau tapou te, jukham ho koma jong kasei nom pen, nakham manin lampi pam a kitom lele in lang, nunao chapang suling lau hin, nakitom nom uva ahile, gammang a che uvin lang, kitom uvin lang, kisen uvin lang, naphin nom nom kiphin uvin lang, hiuvin, ahilou uva ahile, song nase nom ho chu, song se ho vang chu lungset tah in bol te hiuvin, hichu chu kahin sei ahin, ikingailut to diu, koi chom ihipouvin, thakhat chan a chang dila ihin diu, gal aum tai tile lang lhasam e tile, lhasam sam nom chu ikidal to lele diu joh ahi e, ti chu kahin sei ahin, keiho hi lungmong lhamong a jong umlou kahiuvin, akah le gamnoi a kigi, akah le thil khat kikimoh pha, pon khat le ham khat kikisil a, akah le imutna kom um ji, Pathen thangvahna um tah khat chu, gamnoi a akium vanga hin gol le tang in vang tuni chan geiyin eitong kha pouvin Pathen thangvahna kahin peuvin ahi. Achainan, malama taonan kigeldoh to jing ute, keiho hi kalhahsam khah uva, kadammo uva, kaveiset khah uva le boi ding ahi jeh in, kadam theina diuvin jong taonan neihin geldoh jiuvin lang, chutah jongle, gamgi ngah ho dingin hin phatechan neihin lunggil tah in hung tao jiuvin lang, hidingin nunao chapang, ka muntin a um kanu kapa teu, nu le pa te, chutah jongle sopi u le nao teu jouse temna kahin nei in, kasei jing ma bangin taona ogin thipsah pou hite, Pathen jal a gam ilo diu ahin, Pathen jal a inampiu dam ding ahin, Pathen jal a igamsung u ilo diu ahin, Pathen eipeh u igam u hi Pathen in aletungdoh ding ahin, ajeh chu Pathen in atundoh ahin, Pathen in iletungdoh sah kit diu ahi. Gamgi ho jouse lo thei chan nung lo u hitiuvin, ilo jou lou diu mun um ahile isopi u, ilhahsam khah uva ahile isopi u inao kou thei te kou utin, lo lutna ding plan jong sem u hite. Ivaigei cheh cheh a khovei khovei iti kha ilhahsam diu ahi. Ilhahsam lou dia tu hi aphat ahi. Tu aphat na hi ikikhel lou uva, ikipat lou uva, ilhahsam kha diu ahi ti chu achaina pen a kahin sei ahin. Mihem hina a seikhel, seival, nadouma u kasei kha uma lungset tah in nahon nei ngaidam uvin lang. Kasei in lah chun point nadeisah ho aum a, ahiuva le hiche ho chu juipi thei thei chan hin jui leu hen deisahna jal a kahin sei ahi. Kakipah e, taona ogin thipsah pou hite, taona ogin athip teng le phattheina jong tang ding ahi, kakipah e.